Baǵdarlamamızdı dawam etemiz. 30-iyul Xalıqlar doslıǵı kúni múnásibeti menen Bozataw rayonında «Ózbekstan birden-bir Watan» súreni astında doslıq festivalı hám bayram ilajı bolıp ótti. Náwbettegi syujetimiz áyne usı orınnan tayarlanǵan. Shólkemlestirilgen bayram ilajına rayon aymaǵında jasap atırǵan túrli millet hám xalıq wákilleri, sonday-aq, keń jámiyetshilik aǵzaları qatnastı. Ilajda Bozataw rayonı hákimi bayram menen qutlıqlap, elimizde túrli millet wákilleri óz-ara húrmet hám tatıwlıq ortalıǵında tınısh-tatıw jasap atırǵanın ayrıqsha atap ótti. Sonday-aq, xalıqlar arasında awızbirshilikti bekkemlew, milletler aralıq tatıwlıqtı támiyinlew hám jas áwladtı keńpeyillik ruwxında tárbiyalawdıń áhmiyetine ayrıqsha toqtap ótildi. Bayram baǵdarlaması dawamında túrli milletlerdiń milliy qádiriyatları, úrp-ádeti hám mádeniyatın sáwlelendiriwshi shıǵıwlar kórsetilip, bul barlıq qatnasıwshılarǵa kóterińki keypiyat baǵıshladı. Mámleketimizde xalıqlar doslıǵına úlken itibar berilip, hár bir millet wákili óziniń qay jerde jasawı, qaysı mámlekette bolıwına qátiy názar, respublikamızdıń gúllep-rawajlanıwına ózleriniń úleslerin qospaqta. Biziń mámleketimizde milletler doslıǵı júdá úlken bir kóterińki ruwxta bayramlanıp hám bularǵa úlken itibarlar berip atırıptı. Mámleketimizdiń qaysı bir tarawın alma, bu jerde millet wákilleri, kóp milletli wákiller jumıs islep atırıptı. Elimizde usınday bir úlken awızbirshiliktiń, úlken usınday bir birliktiń arqasında úlken bir jumıslar shólkemlestirilip, respublikamızda úlken bir nátiyjelerge erispekte. Biziń mámleketimizde úlken bir quwanıshlı jeri, mine, mekteplerde bola ma, mektepke shekemgi bilimlendiriw bola ma, qaysı bir tarawdı almań, bu jerde hámme millet wákilleri awızbirshilik, birleskenlik penen jumıs islep atırıptı.